tsa tes rau saum lub ntuj no tias koj tsis tau ua muaj li ntawd mas Maum Yias. Koj puas kam nrog kuv haus dej dab os? Koj puas kam nrog kuv tsa tes xob tua mas? Es yog tias kuv tau deev tias xob mam tua kuv, kuv mam tuag mus, yog tias koj tau deev tsis xob tua koj, koj tuag mus, koj puas kam mas? Hais ncaj mas. Txawm tias kuv hais qhov tseeb los kuv yeej txhaum qhov tias kuv muab koj rhuav no mas. Kuv yeej txhaum qhov tias kuv kaw kaw lus hais txog qhov ntawd rau koj tiag mas. Kuv twb txhaum na, kuv twb txhaum, es kuv twb los thov txim koj lawm ne, tseem tsis zoo koj siab thiab los? Yog mas, txawm kuv tsis tau muab koj rhuav rau saum social no los yaam xub kuv twb muab koj rhuav rau ib tug neeg ces kuv yeej txhaum mas. Tab sis txawm kuv hais qhov tseeb los yeej kuv txhaum, kuv yeej paug xaiv, kuv yeej lub niag ncauj tsw quav no tsis txiaj thiab ces kuv ho tsis tau ceev faj ces xav tsis tau tias neb yuav muaj teeb meem tau qheb koj yuav khuj tau li xa tau kuv cov lus ob peb qhov lus kuv kaw lus ntawd rau koj na. Es koj twb muab kuv cem ciaj dev tag, twb muab kuv cem qhov dev qhov npua tag, es kuv twb los ua kiag daim video thov txim koj tag na, kuv xav tias koj siab nqig na, koj siab nqig thiab. Koj niam cem cem kuv hais tias kuv niam siv koj lub npe, koj niam cem cem kuv hais tias kuv niam nyiag koj lub npe. Lub npe Maiv Thoj mas yog koj yog tus tij, koj niam yog tus tswv ntawm lub npe Maiv Thoj ntuj ntev. Koj tsis txaj muag cas, koj tseem hais tias koj yog tus tswv ntawm kuv lub npe no tiag. Neb xav tias puas npaum li na, puas muaj mam las nyaj na. Txog qib hnub no kuv cia li tas au es kuv puas yog kuv na. Es Cib cia li hais tias Cib yog tus tswv ntawm kuv lub npe na. Es kuv cia li nyoos, kuv tas ua ntuj ntev.